Ҫынсене пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫарасси, ачасен ҫуллахи канӑвне йӗркелесси ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри районсемпе хула администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва хутшӑннисем пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ аварийлӗ ҫуртсенчен халӑха куҫарас ыйтӑва тӗплӗн пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин строительство министрӗн ҫумӗ Александр Герасимов ҫак ыйтӑва туллин татса парас тесе Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисенче строительство ӗҫӗсем йӗркелесе ирттерме муниципаллӑ контрактсем хатӗрленине палӑртса хӑварчӗ. Шупашкар хулинче строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама подрядлӑ организацисене тупасси йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ӗҫре тупӑшса ӗҫлекенсем пулмалла. Ӗҫе туллин татса парас тесессӗн муниципаллӑ организацисене явӑҫтармаллине палӑртса хӑварчӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енре пурӑнакан граждансене аварийлӗ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн 1 миллиард та 130 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ районсемпе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗсене халӑха аварийлӗ ҫуртсенчен куҫарас ыйту тӗлӗшпе кӑлтӑксем пулмалла маррине хытарсах каларӗ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗпе те тӗплӗн чарӑнса тӑчӗҫ. Ӑна валли хыснаран 2 миллиард та 90 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хальлӗхе сакӑр объектра ӗҫсем туллин пыраҫҫӗ. Сӑмах май, Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫулсене 1992-мӗш ҫултанпа тӗплӗ юсаман. Тинех унта пурӑнакансене йӗркеллӗ ҫул-йӗр тивӗҫтерме пуҫланӑ. Ҫулсем пахалӑхлӑ пулччӑр тесен йывӑр тиевлӗ машинӑсене юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра хулана кӗме чарас ыйту тавра ҫирӗп ӗҫлемелле терӗ Михаил Игнатьев. Видеоканашлура ачасен ҫуллахи канӑвӗн ыйтӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал 48 лагерь ытла ӗҫлӗ. Вӗсенче 72 пин ачан канма май пур. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, Элӗк, Вӑрнар, Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар районӗсенче тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пӗтӗм ӗҫсене тухӑҫлӑ пурнӑҫласа пынине пӗлтерчӗ. Лагерьсенче ӗҫлеме вашаттисене 100 процента ҫити хатӗрлесе ҫитернӗ. Пӗлтӗр Ылтӑн пучах лагерьте вашаттисем ачасенчен тӑрӑхланӑ тӗслӗх хыҫҫӑн вӗсем ҫирӗп тӗрӗслев тата вӗренӳ витӗр тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.